Seda teha ei tohi. Seda ei tohi politseinik kasutada. Süüdistatakse nii lihtsalt vastu.
mis tuleb vastust läbi. Seda võib Jumal taevas juba. Ja teie politseinikud, te korraldage meelt ja mõelge hästi, milleks te olete loovud ja ühiskonda. Aga mitte inimeste kallale tükkumad. Seda võtta teie Jumala nimelt, sest Jumal seda ütleb. Te ei olete inimeste kaitjad, aga mitte ei ole röövlid, kes tulevad kallale. Iga ajal, nii nagu Jaaks arvate. Aga see on õige ja sellist asja me ei tohi lubada. Me ei
koolist välja liikutava vabadust, seda vabadust ära käestata. Õnneks on olemas jah riigid, mis on imest, kes astuvad juba loppu liigule vastu. Et tema teil on oma riigid ise otsustada ja teha. Ja tema ei fikseeri enam järgele. Ma tänan neid riigid. See on lihtsalt genotsiid ja see vägivald ja see inimeste tahte allustamine. See ei ole enam vaba tahe. Ja see kõik, mida praegu toimub, ei ole õige. Ja see juht, et seal vaadake, seal ei eeldata seda, väikse soovid ja meesid, kui kõik hakkavad tegema. Me ei jätka, me ei loba sellel lihtsalt juhtuda. Me seisame oma Eesti ees ja me ei loba sellel juhtuda. Ja see on Jeesuse Kristuse nimi ja Jumala nime, ja seda ei saa juhtuda meie riigi. Sest Jumal arvatab seda väikest maad ja rahvast tegelikult. Ja lõpus kõik. Mina olen väga palju. Tervist. Halo. Arsad Tartu inimesed. Arsad Eesti inimesed. Nii kõneleja jutule jätkuks. Ma tahan öelda piibli tsitaadi. Rahvast tõuseb rahma ja veend venna vastu. See on viimse aja märk ja see on tunnusmärk, et kohtupäev on lähedal. Meil kõigil on oma valik, kas me lähme rahva vastu, kas me lähme venna vastu või see on jällegi oma vaba valik. Hoiame rohku, venna ja kui vaja, rahvad rahvaga. Väga lihtne, ei pea pikalt mõtlema. Ma võin siin hästi palju rääkida sellest protsentide tagaajamisest, mida meie valitsus praegu teeb. Mis ma mõtlen, et mul on ettevõtluskoolitus, ma olen käinud uksed uksele müümist tegemas ja see, mis praegu toimub, on analoogiline samasugusele uksele müümisele. Oluline on protsent, meie keegi ei tea, mida Jüri Ratas, mida Tanel Kiik, need andmine saastaks, mida nad kirjutasid alla Eesti rahva meie nimer VAO-ga liitumisel lepingul, mille peale Tanel Kiik sai asepresidendi koha tasuta või mõtelgi inimesed, mõtelgi. Ja seda ma räägin, et toimub samasugune vähemäärimine läbi petuste. Ma räägin vaktsiinidest. Läbi petuste. Võta, kes suin petus. Aga miks on salastatud, ma ei tea, 5 aastaks kõik need andmed? Kui see vaktsiin ja kõik see poleemika, mis see ümber käib, kui see on nii puhas, nii alus, kõik on tehtud oma rahva nimel, oma rahva hüvanguks, nagu Stalina tehti kogu Stalinis asja nimel kõik ja on ju. Mis see salastatud on? Tehke kui selgeks. Vähemad valitsejad seal üleval Toompeal, mitte Toompeal, ärme seetistama Toompeal, räägime Kadri olust. Tehke mulle selgeks, mis te salastate neid asju. Kui te nii head inimesed rahvast hoolite, miks te salastate, miks te valetate, miks te ajate udu, miks te kuradi rahasid peidate, omavahel jagate. Miks? Tehke mulle selgeks. Ja miks te saadate oma politsei? Meie käsu täitjad, kellest on saanud Kaja Kallase ilu kaitse ainu. Ta ei ole meie politsei, ta on meie Kaja Kallase ilu kaitse. Kes on vastu? See kratitakse ära. Võtame Elvis Baueri, eks ole? Tema on vastu. Teda kopitakse, igat pidi kotitakse. Iga päev käivad, iga päev kirjutavad 5000 eurot jälle võlgu ainu.
asja , mis toimub , on see Eesti Vabariik või ? aitäh inimesed , mõtelge natukene peaga . ma annan järgmisele inimese sõna , aitäh , et kuulasite mind ja mõtelge palun peaga . ma kuulsin , et te tahate kompleksile minna ja ma üritan teha kiiresti . ma ei ole absoluutne maski ja vaktsiinivastane , kuid ma tahan , et säiliks vaba tahe ja Eesti jõuaks mitte kunagi Austria tasemele . jah , ma olen ise ka riskirühmas ja tean , et võin elu elatud saada COVID-i ja seda päris värskelt põdeda . aga ma olen nagu kange endvest kedagi , kes tuli ventilaatori alt välja suuremate kahjustuseta . ma tahan , et maski asemel aktsepteeritakse ka visiiri . ma tahan , et rahvas on kärjepida ja ma olen loomulikult ka Elvis Baueriga faadis , keda terroriseeritakse lubamatult ja kuna viirus on läinud nii alla , siis me peame jõuludeks lahti saama maskist ja COVID passi puhul ma nõuan , et riik tahaks tasuta testimise mitte vaktsineeritud inimestele , täpselt nii nagu see koolides on osutunud äärmiselt efektiivseks . aitäh õigese kõne eest , näge , kallis rahvas . aitäh veel kord kõigile kõnelejatele . Läheme väiksele marssi , vabalt marssi . mis sealt kõndima nagu ei meeldi ? noh , kus me siis kõnnime ? Kuhu me siis kõnnime ? jah , aga kuhu ta siis kunagi siis kõnnime ? sinu käes .
Tiene sentido lo que tengo que hacer, bronca. ¿Qué es que? Es que tiene sentido lo que tengo que hacer. Me ei ole lamemallaset, me olemme päris maalaset. Me olemme
Seltskond siis küll on. Thank you.
Thank you.
Thank you.
seisund. Kui muid vahendeid ei leidu, on igal Eesti kodanikul õigus osutada põhiseadusliku korra vägivaldse muutmisele oma algatuslikku vastuvalu. Õige! Ja! Nüüd sportlasti rahvas võistlusele tuleb. Thank you.
venemaalased, me oleme päris maalased. Me oleme Eesti maalased. On vabadus! Ei saa me nii võimuste ja põhjõimuste kaitse! Eesti avariik teaduste kaitse! Tegemistel ülemaailmse meeleavusega toimub viiendat korda vabaduste ja põhjõimuste kaitse! Ja jaa, tuli. Seisame vabaduste ja põhiõiguste kaitse. Eesti põhiseaduse ees seisame. Põhiõiguste ees seisame. Ei ole labari kaitse. Ootame politseid ka ära, ikka nad hakkab pildi väljast. Jah, jah. Ole rahva! Eesti Vabariigi kõrgema võimu kandja! Rahva! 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 Pilti või? Jah. Ma ei pea mis kokku poole tõmma, vist ega siin muidu oma ära ju. Pildi peal. Nad ketti tahad teha või? Taga kuskil, kus ta nüüd kadus juba? Olge teie kapi! Ta on tahad ketti vist teha, nagu ma aru saan või? Lähme siis! Tundub nii, jah? Olja meeles, siin on koolnud nii palju ja põtlevaid inimesi! Helpidega, ERR-i ole suundud veel kõigi ausid pehmeks pesta ja anda peesta! Kus nii kui vihte? Kus tagasi minna rohkem? Yeah.
juurde saada. Pildile! Plakatite kõimis pildile. Aitäh! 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 Aitäh!
No, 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 no,